Gentis, dja-m ben. Asuntu oji é muitu sériu i pa tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha purki asuntu é sériu. Mpd dja movimenta ekipa di Nuias Silva i kúpula di PAICV ki sta di ladu di Nuias dja es ben ku un abaixu asinadu kontra Francisco pa Francisco ka konkore pa prizidensia di PAICV, automatikamenti pa Francisco ka konkore pa legislativa. Nhos ba ta konpartilha, nhos manda es vídeo li pa tudu algen, live li ten ki bai pa tudu algen. Ekipa di Nuias i MPD es es kre gera na Kabu Verdi, es kre tersera gera mundial dentru di Kabu Verdi. É prublema ki es kre. Djentis, nhos konpartilha pa nu sa ta ben papia klaru i na un altu vos ki ningen ka ta fika na duvida. Tudu algen ki sa entra live pa konpartilha. Pa txoma tudu apoianti di Francisco na diaspora, na undi ki for, na Kabu Verdi i tanben kes militanti di PAICV. Purki nu ta traze dinúnsia, N sa traze dinúnsia i dispos tanben N ta traze soluson. I soluson nhos tudu ten ki kunpri. Nhos tudu ten ki kunpri soluson pamodi kel-li é un géra ki sistema sa faze kóntra povu, kóntra dimokrasia. Nhos pripara, djenti. Tudu mundu konpartilha. Djentis, koza é sériu. Di fundu di nha kurason pamodi koza é sériu. N ka kre ben irita, N ka kre ben xatia. N kre pa N fala klaru, pa N pasa nhos tudu instruson, pa N pasa tanben soluson pa ekipa di Francisco i tanben pa tudu militanti labanta, purki gosi é ora di nu difende nos Kabu Verdi. Ok? Nhos konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha. Dinúnsia é gravi. Dinúnsia é gravi kuzê ki N sa ta ben papia nhos. Nhos konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu, ami N sa ben konpartilha pa tudu mundu txiga, pa tudu mundu konpartilha, ok? Pa tudu mundu konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Favor ki N ta pidi nhos. Tudu mundu skrebe nomi di algen, tag nomi di algen. Nhos konpartilha mensajen, nhos manda, nhos poi na nhos pájina, purki nu tene un géra kóntra sistéma. Mi N flaba nhos. Ok, gentis? Nu tene un géra povu kóntra sistéma. Nu ta odja si sistéma ki ta manda na povu. Kel-li é un koza sériu, ok? Tudu mundu pa konpartilha. Txoma minis, txoma minis, pa txoma minis. Pa txoma minis, gente. Txoma minis. Txoma minis, txoma minis. É koisa sériu. N ka sta na brinkadera, não. É koisa sériu. É koisa sériu ki N sa fala ku nhos. É koisa sériu. Nhos para N ka konpartilha. Djentis, N sa ta bai diretu ao asuntu pa nu ka pirdi pa nu ka pirdi más tenpu. Sta un abaixu asinadu kriadu pa mpd i ekipa di Nuias kontra Francisco Carvalho ta kori na Praia pa kon ki praienses fla ki es ka kre Francisco pa konkori pa prizidensia di PAICV. Automatikamenti Francisco ka ta konkori pa legislativa pa ki Francisco fika prizidenti di kambra purki es es vota na Francisco Carvalho pa prizidenti di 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 kambra munisipal di Praia i tanben au mesmu tenpu pa mpd ka ben toma kambra munisipal di Praia. Kel é ki lokura. Gentis, dja N fla nhos, nu tene un géra di sistéma ku povu. Piór koza ki sistéma sa ta ben faze. Na mundu e ben briga ku povu. Nuia Silva, ekipa di Nuia Silva, José Maria Neves, Presidenti da Repúblika, anho nhu sta la di riba, odja kuzé ki nho sta na el. Nho sa ta ben traze un instabilidadi, Ulisses Correia Silva, Primeiro Ministro de Cabo Verde, nho sa ta ben traze un instabilidadi na vida psiko, sosio, politika e ekonómika di Kabu Verdi, na famílias y na koitadus. Nhos sa ta ben traze un géra kóntra imigranti ki kre mudansa, nhos sa ta ben traze un prubléma gravizísimu, kel-li é un gólpi di Stadu kóntra povu di Kabu Verdi. Dja N flaba nhos, djentis. Djentis, nhos konpartilha, inda N ka kumesa live nau, inda N ka kumesa live nau, inda N ka kumesa live. Nhos repara, tudu algen di MPD li na Merka i na otu lugar, ten un ke kumesa koba-m, dja es kumesa fadiga. Kuzê ke sa ta faze? Dja es movimenta munson kontra Francisco. Ki dia ki partidu di MPD ta interfiri na un prizidênsia di PAICV, na undi ki dja es djunta tudu es, es sta dizorientadu pamodi povu ka kre-s, pamodi sondaja sa da Francisco vitória. Agora ekipa di Nuias, Kel ekipa di Nuias é ka boa pesoas ki sta la djentis. N ta garanti nhos. Nu tene un prublema gravizisimu ku es ekipa di dentru di PAICV, prizidenti di PAICV, visi prizidenti di PAICV, sekretariu di PAICV, sinhoris kabesons di PAICV, kes la é maior prublema pa dimokrasia di Kabu Verdi. Es es kre poi povu na gera pa mata konpanheru. Purke sa ta dexa influensia di mpd pa ben entra dentu di PAICV pa ben tadja Francisco pa ka konkore pa prizidenti di kanbra, pa, no, pa prizidenti di PAICV. Agora nhos ben intendi es asuntu li. Nhos para, se bai pa tudu ladu, dja nhos para di faze un leitura primeru ki N kre faze. N kre faze un leitura primeru. Djentis, asuntu é gravizísimu. N ka sa ben faze vídiu longu, nau. Para li, N djobe nomi di. Nomi di un algen. Denúnsia fetu. Xa-m lé denúnsia. Sugun i kuza dja fika ta sabedu ki kandidatura di Nuias sa ta faze un abaixu-asinadu ta da djentis pa sina pa Francisco ka kandidata. Nhos obi ben, dja sai un, dja sai un abaixu asinadu di jentis di ekipa di Nuias ta kori na mon pa da algen pa sina pa Francisco ka konkori pa prizidensia di PAICV. Gentis, kel é koiza gravi. Nhos para nhos intendi kuzê ki sta stadu na el li. Pa N torna ripiti nhos, dja sai un abaixu asinadu, no, i ekipa di Nuias sa ta dja faze un abaixu asinadu ta da jenti pa sina pa ka pa Francisco ka kandidata. Dispos, pa pa Francisco fika na Kanbra di Praia. Pamodi Francisco ka pode abandona Kanbra di Praia. Nuias é prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Nton, ninhun prizidenti ka pode konkore pa prizidênsia pa pa prizidênsia di PAICB. Nton, é kel-li ki es kre fla? É kel-li ki es kre torna? Nau! Kel-li ka izisti. Pamodi Ulisses Correia sai di Kanbra Munisipal di Praia pa Primeiro-Ministro. José Maria Neves sai di Kanbra di Santa Catarina pa Primeiro-Ministro. É storial. Nton, li nu sa ta ben odja-l klaru. Sinhor José Maria Neves é primeiro omen ki sai di Kanbra Munisipal di, di Santa Catarina, na undi ki e foi ilejedu, E ten un anu na Santa Catarina. Un anu, é ka 4 anu ke tive di mandatu, nau. Un anu dentu di 4 anu di mandatu, e ten un anu e movimenta diretamenti pa prizidenti di PAICV i reta i primeru ministru. José Maria Neves ki planta es li. Purki kuze ki sa kontese ka ten un statutu, ka ten nada na konstituison, ka ten lei ki ta proibi kela. Ka izisti lei ki ta proibi kela. Gentis, N sa fla nhos un koza, é muitu sériu kuze ki N sa fla nhos. N sa ta fla nhos koza muitu sériu, nhos ka tene noson. Pamodi ami, ami N sta infiltradu dentru di ekipa di Nuias. Ami N ta sta infiltradu. Xa-m fla nhos un kuza, ami N sta infiltradu dentru di mpd, ami N ta sta infiltradu dentru di UCID, ami N ta sta infiltradu dentru di PP, ami N ta sta infiltradu dentru di tudu lugar. Nhos sabe pamodi? Pamodi ami é vós di povu. N ten un trabadju ki ningen ka ta pode paga-m el. Nton N ten informason di tudu lugar. N ten informason Dentu di TSV, N ten informason dentu di pulísia, N ten informason di tudu lugar. Nhos sabe pamodi? Pamodi trabadju ki N sa ta faze. Alen ki N ka sta pagadu, N ka ten, N ka ten ninhun, N ka ten, N ka ten ninhun orsamentu pa N dadu ki di Stadu, ki sima poi un trabadju ki N sa ta faze ki N debe ser pagu dignamenti, purki ami N ka sa konkore pa ninhun kargu i ami N ka militanti di PICV nen di ninhun partidu. Antis di Francisco Biinha prizidenti di Kanbra, el é ki staba li na Kuze Maria Neves, kes tudu, ti Dona Lija tenen la na tribunal. Nhos sa ta lenbra? Djuntu ku Perkles. Nton, ami nha trabadju é un trabadju vuluntariu, é un trabadju siviku, é un trabadju livri, ka ten ninhun kontratu ku ningen pa tadja-m nha trabadju. Agora nu ben papia. José Maria Neves tive e ganha Kanbra Munisipal na Santa Catarina, e da un anu, un anu, e ka un anu di mandatu nau, na mandatu e ten so un anu na Kanbra, es presidenti PICV konkore e ganha, e ganha filu, e ganha filu dentru di PAICV ku deu uma pilon di gera. E dispos e konkore pa preziden pa primeiro ministro e ganha primeiro ministro di Cabo Verde. Dispos storial di Cabo Verde. E Ulisses Correia Silva ten un anu na Kambra Munisipal. E da un mandatu. Kel otu mandatu Ulisses Mundo. N sta na live N sta iritadu. N sta na live. Não, N sta na live. N sta na live N ta mandau mensajen. N ta mandau live. Gentis, nhos odja, dja-s kumesa ta blokia. El dja mandau live, dja mandau live. N sta mandau live. Eu manda ma ka sa konsigi abri. Poi na bu página n ta tra. E sta na nha página, bai na nha página. Ou é ele, bai na nha página bu ta atxa-l. E sta na nha página. Ka, ka sta na bu página. Mo ki ka sta na nha página? Si mi N sa ta oia-l na nha página. Dja N djobe N ka atxa. Nau, e sta na nha página, mo. E sta na nha página. E sta na nha página. El fla-u, mi N sa ta oia-l na nha página, link é li. Ba djobe bu ta odja. Xa N torna manda-u gosi li. E sta na nha página. Nhos oi algen priokupadu. N ka ta pode papia no, pamodi N sta na live. Dja, dja nhos odja un situason para N faze koreson, koreson di, di skrita, ki es, ki es mexe-m na nha, na nha Facebook. Tudu algen ka sta konsigi odja live. Gentis, kel é koiza más gravi. Golpi di Stadu na Kabu Verdi. Kel é golpi di Stadu na Kabu Verdi, ok? É ka sonbra. Oh, Maria Gomes, é ka sonbra. Gentis, nhos intende, é ka sonbra nau. Samunson ta movimenta kontra Francisco. Nhos obi, é ka sonbra, é munson do sistema ki sa ta movimenta kontra Francisco. Sonbra ka ten ifeitu, sonbra é so sonbra. Kel-li go pode ten ifeitu, pur isu ki N sta li ta faze es live li. Ami N ka PAICV, ami N ta kridita na Francisco sima nhos, nhos ta kridita na Francisco, gentis. Tudu povu di Kabu Verdi, tudu algen ki sta li na live, moku algen ki sta li na live pa konpartilha pamodi kel-li é un géra, kel-li é un asaltu, kel-li é un golpi di stadu ki kel ekipa di Nuias krê da dentu di PAICV. Dja el vota un bes na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi kóntra PAICV. Es ka toma ninhun midida kel. Pur isu ki es sa ta faze tudu kel-li. Dja N fla nhos ki prizidenti di Kanbra ka pode ser visi-prizidenti di PAICV. Un prizidenti di Kanbra ten ki disvinkuladu purki el ta uza se influensia. Ala Nuias ta uza influensia gosi li. Nuias sa ta abuza di PAICV. Rui Semedo sa ta abuza di PAICV pamodi militantis di PAICV ka sa ta toma midida ku kes dos algen la di PAICV, prizidenti i visi-prizidenti. Tudu militanti di paicv ke Francisco ten ki toma midida a sériu ku Rui Semedo ku paicv. É keli ki é guerra. Si Francisco ten mas militanti, mas apoianti di ki Nuias i di ki Rui Semedo, nton nhos ten ki toma puzison. Puzison ten ki tomadu. Nhos para li, N kuriji, N kuriji koisa ki sta skritu. Abaixo assinado contra Francisco Carvalho. Gents, N ta torna kontuina no mesma kaminhada. E, e José Maria Neves, ele é primeiro primeiro-ministro que sai di presidenti di Câmara, ele da um ano di mandato. Um ano di mandato não, um ano na primeiro mandato tem um ano. É ka tem dois anos na Câmara. É tem um ano na Câmara Municipal de Santa Catarina. Kel é gravíssimo. Francisco tive 4 anos. José Maria Neves, que é o atual presidente de Cabo Verde, ele é de um ano na Câmara, um ano, é com, é com um mandato, um ano, não um mandato é de um ano, é cada nem, é cada nem dois anos, nem três anos, nem é que fim da mandato, não um ano que dá, é sei, é concorre com o filho, é ganha filho, é concorre para primeiro-ministro, é ganha primeiro-ministro, é ser primeiro-ministro para 15 anos. Depois, Ulisses Correia Silva sigue o mesmo caminho que José Maria Neves. E nós hoje um sentido ali, nós hoje, nós, nós entende o que é que acontece ali. Gente, você está falando nós que ali é Deus que se põe papel com nós. Ami N ka Moisés, ami N ka Abraon, mi N ka, N ka ninhun Elias, N ka ninhun di kes profétas ki ben. Ami é Alex. Deus ta pâpia ku mi, ta manda-m informason pa meius di montis di algen, di tudu tipu di algen, purki Deus konsuma-m ku un puder di N pâpia. N ten más puder di ki tilivizon di Kabu Verdi. N ten más puder di ki parlamentu. Nhos pode ti nhos atxa ki é dimiradu un kabuverdianu papia ku nhos kel-li. U ki N sta papia ku nhos é kel ki Deus ta kumunika ku mi diretamenti. Ka ten ningen ki sta sima di Deus. Kada un di nos, nu ten un funsionalidadi na vida. Nhos diskubri nhos funson ki nhos ten. Nes mumentu li, é mi ki sta li ta faze es sirvisu ki Deus manda-m. Pamodi mi é un algen di povu, ami é un koitadu, mi N ka ningen. Ok? Nton, nu kontinua. José Maria Neves da un anu na Kâmara Munisipal di Santa Katarina dispôs di ser Primeiro-Ministru di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva bai pa Prizidenti di Kâmara, José Maria Neves, Primeiro-Ministru. Ulisses Correia Silva staba la Prizidenti di Kâmara. E, e, e Ulisses Correia da 4 anu na Kâmara Munisipal di Praia, di kapital. Ulisses Correia, a 9 anu atrás, e da 4 anu na Kâmara di Praia, e sai e dexa Oscar visi Prizidenti di Kâmara. E dexa Oscar e bai pa Prizidenti di PAICV, nhos odja ben, e bai pa Prizidenti di MPD ki digo, e konkore ku Janira, e dirota Janira. Primeiro vez. 2016, Ulisses Correia Silva ganha Janira e ben di Prizidenti di Kâmara. E da 2 mandatu, e sta na 2 mandatu, Francisco dja surji na prizidenti di Kâmara di Praia, di kapital, na undi ki Ulisses Correia Silva sta xintadu la komu prizidenti di Kâmara. Nton, ka ouvi tribunal, ka ouvi prizidenti, ka ouvi munson, ka ouvi ninhun abaixu-asinadu, ka ouvi nada kontra, ka entradu ninhun, nada ka kriadu Nada ka inpididu nen Zé Maria Neves nen Ulisses. Kel-li é anti-konstituison di Kabu Verdi, pamodi nu ten un storial di dos primeru-ministru ki sai di Kâmara Munisipal di un di Santa Katarina, ki dau sô un anu, ki é gravizísimu. José Maria Neves deu un anu sen trabadja na Kâmara. É votadu. Nhos odja, gosi é prizidenti da Repúblika, José Maria Neves. Anho ki. kria tudu es situason. N fla nhos ki kes algen la é prigozu. Nton, kuzê ki ta fazedu? José Maria Neves da un anu na Santa Catarina, un anu, ka un mandatu nau, un anu sen faze nun trabadju na Santa Catarina. Povu vota na el, povu da-l konfiansa, povu da-l tudu kuza. El ten un anu. E ka faze nada na Santa Catarina. E larga Santa Catarina, e presidente di PICV e ganha, e ba concorre legislativa, e ganha legislativa. Ulisses Correia Silva faze o mesmo ku José Maria Neves. Oh, Walter Matic, li ka sa fladu di ben dadu, li sa fladu di, di mandato. Francisco da 4 anu ganha mpd pa on mais di 11 mil votu. Uniku presidenti di Kambra di Kabu Verdi ki sen apoiu di guvernu lebadu tribunal 4 bes, konjeladu tudu konta, invadidu Kambra Munisipal. Francisco frontadu di tudu manera. Francisco dadu 6 pur sentu, ki Ulisses Correia Silva fla, 6 pur sentu di projetu di projetu aprovadu. Son Filipe dadu 56 pur sentu di projetu. Francisco Carvalho sai di Praia, viaja mundu interu, traze Ti bonberu, e leba, e lebaba dos bonberu, un e fika kel, kel otu é da Kanbra di Son Visenti. Nhos ta lenbraba kel-li? Úniku prizidenti di Kanbra ki ba buska kumida, sai di ribanhu, ba buska kumida, traze dos bonberu, acho ki é di Olanda ki e trazeba, dos bonberu, kantu e txiga na Kabu Verdi, e fla, nau, Komu Praia ku Son Visenti é kel zona más grandi ki ten, ki ten más populozu, é kel ki é sentrus urbanu normalmenti di Kabu Verdi, é da Kanbra Munisipal di Son Visenti un bonberu novuzinhu i tanbe fika ku un na Praia. Kel-li é izenplu di un omen di kurason grandi i dispos. Francisco traze anbulánsia, karu di lixu, kontentor, traze Tudu koiza. E traze investidor. Francisco faze di tudu kel ki e ten di faze pa Praia gosi sta na undi ki Praia sta. I governu ta matal. Ulisses ta matal. Kantu, nhos obi ben li, kantu Ulisses sa ta mataba Francisco na Kanbra Munisipal, nen Rui Semedo, nen Nuias ki é visi-prizidenti, ninhun des ka ba difende Francisco. Kel-li, kel-li é un kiston gravizísimu. Pô, djenti, ami sa ta fala ku nhos língua klaru. Tudu algen li, un piskador ta ntende, tudu algen ta ntende. Nton, kuzê ki ta kontise? I, i, i omi la, Ulisses Correia Silva, pa txiga primeiro-ministru, e stagia na Kambra di Praia. I propriamenti e flaba na se kumísiu ki ken guverna Praia, guverna Kabu Verdi. El ki fla, tudu algen li sabe. Agora, nhos ba ta oia, N sa ta mostra nhos konsistênsia ka pa men pega go na Nuias. Kel é un prigu, Nuias é un prigu. Ma bu ka pode asalta Konstituison di Kabu Verdi. Nuias, Nuias Silva dja el asalta PAICV ku e ba vota kontra PAICV djuntu ku MPD. Ma Nuias, li bu ka ten kau di bai. Li bu ka ten kau di bai. Li bu ka ten kau di bai. Pamodi povu sta ku Francisco, nton é gera ki nhos kre? Nhos kre ben bri, nhos kre ben toma kel ki povu skodje? Anhos é sin ki nhos ta faze pulítika? Anhos é un vergonha di pulítikus di Kabu Verdi. Ma nu kontinua, nu kontinua li ku kalma. Dispôs, i, i Ulisses Correia Silva ganha, fika primeiro-ministru. Francisco entra na Kambra. Francisco 4 anu ta maltratadu na Kambra. Nunka Rui Semedo, nunka Nuias, nunka nen tilivizon, nen rádiu, nen jornal, nen tribunal, nunhun. Tudu da Francisco. Nuias abandona Francisco komu visi-prizidenti, Rui Semedo abandona Francisco komu prizidenti di PAICV i tribunal, kes tribunal di konta kalka Francisco. Ki, ki, nho, nho sa ta lenbra ki Francisco pidi auditoria na Kambra, na, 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 na merkadu di koku. Es nega faze auditoria, pamodi Francisco ka ten un legitimidadi ki obra goi di Kambra. Kel é maior país, kel é un loucura. Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ki sta pur ditras di tudu kel-li. É nos primeru-ministru ki sta pur ditras di tudu kel-li. Purke e ka kre pa Francisco konkore pa el na legislativa pamodi sondajen dja fla ki Francisco sa ta ganha-l di mais di 11 mil, dja e ka 11 mil no, di mas maioria kualifikada. Ku maioria kualifikada, Francisco ta faze tudu lei, ta prova tudu lei. É li ki sta prublema. Povu di Kabu Verdi. Nton, kuzê ki es sa ta faze? Dja es tenta pô-l na tribunal, dja es tenta pô-l pa kadia, dja es tenta faze di tudu kuza. Es tene prusesu na tribunal kóntra Francisco. Es tene un muson kóntra Francisco, pô es ta para Francisco di tudu manera. Es ka sa konsigi pega Francisco. Kuzê ki, kuzê ki ekipa di Nuia sa faze? Xa-m lé kel, xa-m lé kel mensajen más un bês. Kuzê ki ekipa di Nuias ta faze? Ekipa di Nuias, anhos é disgrasia di Kabu Verdi, anhos é prubléma ki nhos kre ku povu, ka? Anhos é prubléma ki nhos kre. Ui, si medu! Abo en vês di u splika povu di korupson ki kontise dentru di paicv, ki ribeldi sai di dentru di paicv ba djunta ku mpd, vota kontra Izaías komu kandidatu a prizidênsia di Asosiason Munisipal Nasional di Kabu Verdi, abo bu ta fika boka kaladu, Nuias ta fika boka kaladu, ka ten justifikason, ka ten nada. Agora, gosi li, nhos sa ta ben kria. Xa-m lé mensajen, nhos para lé kel mensajen, djentis. Xa-m lé kel mensajen primeru. Mensajen ta fla sin, I tanben Kandidatura di Nuias sa ta faze un abaixu-asinadu ta da djentis pa sina pa Francisco ka kandidata, pa Francisco fika na Kanbra Munisipal di Praia. Ker dizer, es sa ta faze un abaixu-asinadu ki Nuias i ses ekipas sa ta faze, sa ta kore pa es ben aprizenta pamodi es ka kre pa Francisco konkore purki Francisco ten ki fika na Kanbra Munisipal di Praia. Abo keli na ki mundu ki nhos sta? Abo dja-m papia di José Maria Neves i di Ulisses. Ka ten komu tadja keli. I dispos go, Francisco é omi ki mas povu, mas popular. Dispos di morti di Amílcar Cabral, ka parse nun omi mo Francisco na Kabu Verdi. Francisco tene povu, djentis. É pur isu ki N sa ta txoma povu pa nhos tudu konpartilha, purki nu sa ta ben briga ku sistema. Djentis, nu sta ben briga ku sistema. Nu sta ta ben kaba ku sistema. Sistema é nos ki ta kaba ku el. É nos ki é povu ki ten ki djunta pa nu kaba ku sistema. Purki nos nu ka sa ta fla pa poi ningen na kadia, nau. Anos nu sa ta fla lijitimidadi di Francisco pa konkore purki e ten direitu. E sta na konstituison. É legal. Francisco nunka ba kadia, Francisco nunka viola mininu, Francisco nunka bendi droga, Francisco nunka ten krimi ki ka ta dexa-l konkore. Nton nu odja li, el nhos obi kuzê ki sta kontise. Kel, kel, kel mensajen, nhos para, es, es torna salta-m mensajen, para li, N torna ben pa I pa N fika na Kanbra Munisipal, pamodi, i, pamodi si Francisco sai, di Kanbra Munisipal ma mpd pode torna ganha Kanbra Munisipal. Mo ki mpd ta ganha Kanbra Munisipal si Francisco ser prizidenti, primeru ministru? Nhos risponde-m, kel-li é lokura. Na undi ki mpd na puder ka konsigi toma Kanbra, agora Francisco primeru ministru es ta konsigi toma Kanbra di Praia? Nhos ka sta bon di kabesa. Ekipa di Nuias, nhos ka sta bon di kabesa. Nhos ka sta bon di kabesa, nhos dexa di idiotisi, nhos dexa di stupidez, pamodi povu, eli, povu ora ki rivolta é gravizisimu, nhos ka se nen undi nhos ta para. Ora ki povu rivolta, povu toma puder, nhos ka se nen undi nhos ta para. Nhos ka tene konsiensia di un rivolta ki nhos sa ta kria na algen. Nhos sa ta kria un revolta ki nhos nhos ka ta ten spasu na vida pulítika más. Kuzê ki nhos debe faze? Nhos trabadja ku, ku, ku lialdadi, ku moral i étika. Nhos dexa di ataka povu. Agora nu kontinua na leitura. I kel-li, kel-li é jugada ki es tene baxu. É jugada ki es tene. Pamodi ki es tene kel jugada li? Es tene kel jugada li pamodi Francisco sa ta ganha. Si Francisco ka sa ganhaba, es ka sa fazeba es jugada li. Pur isu ki, pamodi ki Francisco sa ganha? Liga ku se kiston go. Pamodi ki Francisco sa ganha? Pamodi Francisco é nos ki sa da Francisco vitória. É povu e é militanti ki sa da Francisco vitória. Francisco ka kunpra votu, Francisco ka paga ningen pa ba vota nel, Francisco ka forsa ningen pa gosta del, Francisco povu, o povu ki é puder. Na dimokrasia, nhos sa ta ben xinti kuzê ki é povu. Sima kantis na dimokrasia entraba na 13 di janeru, ki mpd entra en pezu, ki tudu povu da mpd tudu kondisons, gosi li, agora feitisu bira kontra mpd. Nhos pode traze avion, nhos pode traze konboiu, nhos pode traze barku, nhos traze tudu kel ki nhos ta traze pa na un anu, duranti novi anu, nada nhos ka da povu, nhos da povu so disgrasa. Agora, gosi li ki nhos sa ta ben pensa, gosi li ki nhos sa ta ben pensa, ben da povu, ngana povu ku un aviãozeta, ma nu ka sen papia keli nau, nu sa ta papia di nuias nes mumentu li. Mpd, nu poi mpd la na ses lugar pamodi nos nu ka kre nada sabe di mpd. Gentis, no nu ka kre sabe nada di mpd, nu kre sabe di nuias. Nuias Silva, Rui Semedo ten ki tomadu midida dentru di PAICV. Si militantis ka toma midida ku Nuias Silva y Rui Semedo dentru di PAICV, akredita pamó kel koiza la pode orijina morti. Famílias ta dizuni, amigus ta dizuni, é un prubléma, é géra dentru di PAICV. Purki es sa ta kria rivolta na povu di Kabu Verdi. Agó ten un koiza, Francisco é ka so militanti. Francisco ten algen fora di PAICV ki é más txeu, más di 10 bes di ki algen dentru di PAICV. Francisco ten más di 300 mil algen dodu na Francisco. Gosta di Francisco. Se pamodi? Pamodi nu odja-l komu un líder, un ómen onéstu, un ómen ku kurason grandi, un ómen ki ta fala língua di povu, un ómen ki ta anda ku povu, ki ta bisti ku povu, ki ta kume ku povu, ki ta vive ku povu, ki ta sunha ku povu, ki ta nporta ku koitadu, ki ta nporta ku duenti, ki ta nporta ku piskador, ki ta nporta ku rabidanti, ki ta nporta ku pexera, ta nporta ku kondutor, ta nporta ku pulidor, ta nporta ku bandidu, ta nporta, Francisco ta nporta ku pulísia, ta nporta ku tropa, Francisco ta nporta ku tudu kel ki nhos pulítiku nhos abandona, pamodi nhos kria nhos elite. É elite ki sa ta briga kontra povu. Pamodi ora ki es da Nuias tudu es kubertura, mpd sa da Nuias tudu kubertura. Gentis, kel-li é un krimi kontra dimokrasia di Kabu Verdi, kontra povu. U ki Nuias Silva y se ekipa sa ta faze, kel ekipa di Nuias, kel kanpanha di Nuias ki es sa ta faze, é un kanpanha, kel-li é ka kanpanha. Porque em pleno campanha e vota contra PAICV. Kel-li ki campanha ki bu sta nel? Ki dia ki un algen vice-presidente ta vota contra partido ki el é vice-presidente e dipôs el ta ben concorre pa presidente di kel partido ki vota contra el? Kel-li na ki mundu? Gentis, kel-li na ki lógica? Ki dia ki un pai ta viola mininu, ta engravida mininu, kaba ku el ta ben fla ma el ta ama mininu pamodi é se fidju, el krê kuida di se fidju. Abo ki dia kel-la ta kontise? Abo juiz ta da-l mininu pa el fika ku el? Juiz ta pô-l na kadia. Kuzê ki sa ta kontise si juiz sabe ki ómi viola se fidju? Evidenti ki kel ómi ten ki ba kadia, i menor, purki PAICV, militantis di PAICV, gósi li, Ó, gentis, ka nhos, nhos toma kónta di kes algen dja da-s medu, dja es fadiga gósi, pamodi dja N poi bóka na tronbonu. Ami N fla nhos ki nos ki ta apoia Fransisku, nu ta bai ti fin. Tudu nos, ki li gonsa fala go pa militanti. Nton, nos ki sta apoia Francisco nu ten ki bai ti fin. Agora nhos obi kuzê ki el skrebe li. I pamodi si Francisco, si Francisco bai pa bai pa pri, pri, presidência di PAICV, konkore pa primeiro-ministro, pamodi mpd ta toma Câmara di Praia. Abo mpd ka toma Câmara di Praia, nem na governo, agora na oposição el ta toma Câmara di Praia. Kel-li na ki mundu? Nhos responde li. Ulisses ta perde puder. Tudu ministru ta koredu ku el. Tudu diputadu dentu di parlamentu, nhos ta ben fika ku uns 6, 7 ô 8 diputadu dentu di parlamentu. I tanben paicv ta ben ku otu ministru, ta ben ku otu prizidenti di asenbleia, ta ben ku más di 3, 2 tersu di diputadu dentu di parlamentu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nton, tudu es movimentason di Nuias, di Nuias, ker dizer, di ekipa di Nuias, di Rui Semedo, di PAICV, di Cupla, di Cristina Fontes, di Filú, di, di tudu es, di tudu kel ekipa ki sa ta faze es kanpanha li, ses obijetivu, kuzê ki sa ta faze, é pa tadja Francisco. Tudu movimentason di ekipas di es kanpanha li é pa para Francisco, porque Francisco tene garantia di dos tersu di diputadu dentu di parlamentu. Ago nhos obi li go, si Francisco bai guvernu, E ta liberta Praia, e ta liberta Maio, e ta liberta Fogo, e ta liberta Brava, e ta liberta Bovista, e ta liberta Sal, e ta liberta São Nicolau, e ta liberta São Vicente, e ta liberta Santo Antão. Tudu povu di Cabo Verde ta liberta di kel sistema di disgrasia ki nu tene. Nu ka tene barku, nu ka tene avion. Kabu Verdi sta un prizon, un kadia, porta abertu, gradi e mar. Ka ten barku, ka ten avion. Tilivizons di Kabu Verdi Komunikason, jornalista sa tudu boka kozedu. Francisco é liberdadi di jornalista. Francisco é liberdadi di tilivizon di Kabu Verdi, di komunikason di Kabu Verdi, di rádiu, di jornal. Francisco é liberdadi di kes tudu podcast ki sta dentru di Kabu Verdi, di tudu kes algen ki ta kritika na Kabu Verdi. Nhos ta ten nhos vós pa nhos papia kel ki nhos ta pensa, Kel ki nhos ta odja pa benefísiu di liberdadi di spreson. Francisco é kel ómi ki sa ta ben liberta povu di Kabu Verdi. Nunka povu di Kabu Verdi tive liberdadi. Nen ku Zé Maria Neves. Zé Maria Neves fla profesor ka podia fazeba grevi. Profesor sa ka pode subir di vensimentu. Nhos ta lenbra kela? José Maria Neves tomaba 0,5 por sentu di vensimentu na tudu, na tudu funsionárius di Kabu Verdi na finansa pa, pa, pa txan. Nhos ta lenbra kela? Kela é ka dimokrasia. Sen referendu, bendedu djeu kontra José Maria Neves, primeiro-ministru, Ulisses Correia Silva, presidenti di Kâmara. Es bende djeu. Es, es dos ki bende djeu. Es dos ki sta na puder. I kaba lansamentu di primeira pedra djuntu ku David Show, ki gosi li sta prokuradu internasionalmenti. ki é un kriminozu konsideradu ki é konjeladu konta pa tudu kau pur isu ki dja paradu prujetu fika tudu konjeladu ali mosa ta txoman para mo N sta na N sta na live e kre txoman e kre txoman ami N sta na live ami N sta frontadu gentis ó Luis. Na live ka ben pa N ta da ku dedu ta ben mutu. Sim, ma ami N ka teni nada, ami sem dentu live, abo sa ta kortan live pa tudu algen, ami N ka sei kuzê ki sa pasa mos. N ka sabi pa. Ma spera dipôs ora ki N termina live nu ta nu ta podi fala. Pô na bu página N ta panha. Ok, ok, thank you, thank you, N ta txeu, N ta poi, bon sa dentu live, ok. Djenti, nhos odja un situason, nhos odja imigranti priokupadu. Algen preokupadu ku life. Es li, kuzê ki N kre fla nhos? Alex, kuida di bu vida. Oh, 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 gentis, nhos fla Lino da Silva, nhos papia ku Lino da Silva, nhos papia kes, nhos papia kes, nhos papia ku kes gentis la, é ka ku Alex. Nhos papia ku kes gentis la, pamodi é ka Alex. É ka Alex ki sa ta konkore. Alex é ka prizidenti, Alex é ka kandidatu. Ka Alex é koitadu, Alex ka ten nada. Alex é ka asasinu, Alex é ka trafikanti, Alex é ka drogadu, Alex é ka gateru, Alex é ka puteru, Alex é ka violador. Alex sa ta pasa mensaji, ami é un mensajeru. Sinplismenti, N ka debe Kabu Verdi. Ami N ka roba Kabu Verdi, ami N ka roba dinheru di ospital, N ka roba dinheru di TSV, N ka faze nada di mal pa Kabu Verdi. N faze pa nha vida, nha vida muda. Ka nu ben ku es dodisi li di Kabu Verdi, modi Alex, Alex é koitadu. Alex é koitadu di algen. Nu foka na Francisco. Gentis, algen ki ta apoia Francisco Carvalho, eli, algen ki ta apoia Francisco Carvalho, Nu pripara pamodi nu sta ta ben infrenta un tenpestadi ki N fla nhos ki prubléma ta da gravi. Pulítikus di Kabu Verdi. Krê ben briga kóntra povu. Pamodi povu, nos nu skodje Francisco. Djentis, ami N ka disrispeta ninhun pulítiku, ses mai, ses pai, ses mudjer, ses família, ninhun. Pulítikus di Kabu Verdi ki sa ta faze mal, sistéma ki sa faze mal, é ka Alex, é ka nos ki skodje Francisco. Nton, kuzê ki ta kontise, kuzê ki ta kontise, kuzê ki ta kontise, muitu inpurtanti, es luta li é di nos tudu. Cabral dja flaba, maior luta ki nu ten é kes algen ki ora ki nu toma indipendênsia ta ben vive, ta ben skravatiza nos própi povu. É kes la ki é prigu di Kabu Verdi. Y Francisco Carvalho é kel Cabral ki é ben pa ben liberta-nu di kes pulítiku ki ta skravatiza povu, ki ta da mizéria, ki ta da pobréza. Nhos odja, nhos sabe kantu algen ki móre na pórta di ospital? Durantu 35 anu. Nhos sabe kantu algen ki móre na ilhas pamodi ka ten meiu di transporti pa ivakua-s? É Alex ki é kulpadu? Nhos responde-m, é Alex ki é kulpadu? Francisco Carvalho, anos nu sa ta oia Francisco kel algen pa ka dexa koitadu móre. Nu sa ta oia Francisco kel algen ki é pa poi agua na kaza di algen, pa ten kuartu banhu, pa ten formason, pa ten universidadi, pa ten kuléjiu, pa piskador ten kondisons, pa rabidanti, pa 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 pexera, pa kondutor di asis, pa kondutor di taksi, pa populason, pa imigranti ba invisti na Kabu Verdi. Tudu imigranti, tudu nos ki ta apoia Francisco, nu pripara un rebelia kontra sistema, si sistema Si sistema ben brinka ku nos lider, si sistema ben brinka ku nos lider, pa nos nu ka sa faze nada es. Ami N ka roba guvernu. Gentis, anos nu ka faze nada kontra guvernu. Nu ka da tiru, no nada nu ka faze. Anos sinplimenti nu skodje nos lider. Gentis, es ta ba diskuti na urna. Abo é MPD, Nuias e PAICV, Rui Semedo, kes algen la, kes tudu kes pulítikus la, es es ka kre ba urna, es es kre poi ses lei. Na modi? Bu ka pode poi bu lei, bu ka pode poi bu lei, ninhun pulítiku ka pode poi lei na Kabu Verdi pamodi kel-la ke kre. É ka si nau, é un stadu di direitu dimokrátiku. E Francisco Carvalho go, kuzê ki N sa ta ben fla? Komu es sa ta movimenta un abaixo asinadu kontra Francisco pa Francisco fika na Kâmara Munisipal di Praia pa guvernu ka toma, kel é un orientason du sistema. Nton anos tanben nu ta faze nos abaixo asinadu. Kabu Verdi ta ratxa nton. Nu ta faze nos abaixo, anos é más txeu di kes. Agora, u ki é inkrivel agora, agora modi ku ta faze, povu, nhos é nho, xa-m poi nhos go lánpida na kabesa. Modi ki es ta faze un abaixo asinadu pa Francisco ka konkore pa primeiro ministru? Kel-li na ki mundu ki izisti? Nu ata odja un kuza igual. É kenha ki ta sina kel abaixo asinadu? É so algen di MPD ku grupu di Nuias. Ki ta apoia Nuias ki digo. Abo kel é kontra konstituison. Ki dia ki algen di MPD ta ben sina un dukumentu ki pa Francisco ka konkore? Ki dia ki grupu di Nuias ki é minoritáriu, minoritáriu, ke un gota de água dentro de PSB, porque Francisco tem mais de 85%, aí esse é maior do que de Francisco. Esse gol que também ensina. Esse tá comete o mesmo erro para modi. Alguém de PSV tem que tomar medida com essa direção de PSV. Não sei para modi. Para modi, cantes ba vota na MPD, esse aí, Sueco, Fábio, Nuias, Ilias, tudu es, es sai moku, es ba vota kontra PAICB. A es ku maioritáriu, es sai es ba da maioritáriu na MPD pa es fika kontra PAICB. Nton algen di PAICB, ti inda es ka ben papia. Go gosi di go, nhos obi kuzê ki es sa ta ben faze go, kuzê ki es sa ta ben faze? Para alén di es vota kontra PAICB, es ba djunta ku MPD. Ki dia ki PAICV, MPAICV ta djuda ku MPD? Ago gosi, gosi sa ta faze un abaixo asinadu ki algen di PAICV ku algen di Praia kontra Francisco. Nhos, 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 nhos ka tene kabesa, nhos sta trapadjadu, nhos ka tene juiz. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, N ta para pa li, purki es abaixo asinadu li ka ten kódi bai. Nhos pode faze mil abaixo asinadu. Nhos ta poi povu ben briga ku nhos. Nhos ta ben poi dimokrasia di Kabu Verdi en kauza y ta ben entra, Kabu Verdi ta fika mal vistu internasional, purki nho nhos ka sa nporta ku nada. Anho nhos sa nporta ku xinta na puder. Ma keli nhos ka ta xinta na puder asi, nhos ta xinta na puder ku votu. Ku votu na urna nhos ta xinta na puder. Ago sen votu na urna nhos ka ta xinta na puder. Nhos akredita kuzê N sa fla? Tantu Nuias komu Ulisses Correia Silva, Kabu Verdi é un stadu di direitu dimokrátiku. I tanbê José Maria Neves ki é fiskalizador di Konstituison di Kabu Verdi. Mi N ka sa si é fiskalizador, mi N ka sa si kuzê Maria Neves ta faze la própi. Xa-m fla nhos klaru. Agora, kuzê ki ta kontese? Nhos obi li. Kuzê ki ta kontese? Nhos odja un kuza mutu inpurtanti li. Ka ten ningen ki ta xinta na puder sen pasa pa urna. Kel é Konstituison di Kabu Verdi i é internasionalmenti. I tanbe nu tene advogadu dentru di es kandidatura di Francisco. Nu tene juiz tanbe dentru di kandidatura di Francisco. Nu tene tudu mundu go dentru di kandidatura di Francisco. Tudu mundu sa spera pa ba vota na urna. Nton Kabu Verdi ta pasa di dimokrasia pa ditadura. En plenu dimokrasia na mundu sékulu 21, nhos sa ta brinka ku mundu. Anhos kel-li nhos sa ta brinka ku mundu, nhos ka sa ta brinka ku Kabu Verdi, nhos sa brinka ku mundu. Ten Nasons Unidas, ten, ten organizasons internasionais ki ta difende direitus da dimokrasia, ki tudu ten ki disididu na urna. Bo ka pode, na Kabu Verdi ka ta dadu golpi stadu, purki kel-li si es faze, Ki nos é géra ki ta ba da. Mi ami ango é prublema gravi ki sa ta ben da. É prublema gravi, é un distruturason di país pur konpletu. É un distruturason konpletu, institusional, en tudu ekonomia, en tudu sentidu. Tudu kanbra munisipal ki ta apoia Francisco Carvalho, tudu militantis ki ta apoia Francisco Carvalho, tudu kabuverdianu ki ta apoia Francisco Carvalho, nu ta finka pe na txon, nu ta luta pa Francisco pa bai pa ileison interna di PAICV i ileison legislativa. Anos nu ka sa poi Francisco a forsa, anos nu sa ta lebal pa ileison. Anho nhos ka kre Francisco na ileison, pamodi Francisco é diabu? Ah, nhos responde. Ó Francisco é otu rasa. Francisco é kabuverdianu, é nasi na Kabu Verdi, é rezistadu na Kabu Verdi. Se mai ku se pai é orijinal kabuverdianu. É studa na skola di Kabu Verdi. É ten bilheti identidadi, é ten sédula, é ten tudu di Kabu Verdi. Nunka é pasa pa kadia. Nunka Francisco tive prublema ku tribunal, ki a non ser se kantu é entra Kanbra Munisipal ki MPD panha-l leba-l tribunal 4 bes. Nton ka ten Komu? Gentis, kel-li N ta fla nhos un kuza, nu pripara, purki si sistéma ka rispeta povu di Kabu Verdi, kel-li é ka Amadeu. Pamodi Amadeu, xa-m splika nhos un kuza, Amadeu, Amadeu ki tene se kabésa na kadia, pamodi Amadeu abandona povu, e ba fika el sô, e fika ta faze kuza modi el é kre. E ka obi ku ningen. Nu papia ku Amadeu di mundu. Ami N papia ku Amadeu na tilifoni várias bes. E ka obi ku ningen. Pamodi el ki sabe tudu kuza. Gosi li, ala-l dentu kadia ta da-u pena di el. Nen si bu kre tra-l, bu ka ta tra-l. Nton, Francisco Carvalho é kel algen ki sa ta ben faze revoluson na Kabu Verdi. Ku Francisco Carvalho, ti Amadeu é kapaz di sai di kadia más sedu di ki sima nu ta pensa. Djenti, si bu ta apoia Amadeu, bu ten ki apoia Francisco. Si bu ta luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, bu ten ki luta bu ten ki apoia Francisco. Si bu ta kridita na Cabral, bu ten ki apoia na Francisco. Si bu ta kridita na bu fidju pa ser omen di amanhan, bu ten ki vota na Francisco. Bu ten ki luta pa Francisco. Gosi é ora di nu luta. É ka Nuias, nen Rui Semedo, nen prizidênsia di paicv, nen José Maria, nen Ulisses, nen guvernu, nen ningen ka ta tra-u es liberdadi di bu difende un lider ki abo bu ta kridita ke lijitimidadi e ten de konkore. I kuzê ki ta kontese komu go soluson sen gera, soluson sen gera. Kel omi li ki sta na nha kamiza li, kel omi li ki sta na nha kamiza li é un omi inspiradu pa Deus. Kabuverdianus i kabuverdianas, ka nu nega un omi ki Deus traze pa ben salva-nu. Ka nu dexa farizeus ben tra-nu kel omi li pa lidera Kabu Verdi. Purki dja nu ten 50 anu di dimokrasia, 35 anu, 50 anu di indipendensia, 35 anu di dimokrasia. Nhos é país mo ki sta. Nton es omi li, es omi li ben, ben liberta-nu, e ben da-nu kel ki nu ta sunha, ki nu, ki nos sonhu dja moreba. Nu ta sunhaba, ma sonhu móre, el labanta kel. Nton nu ten ki rasebe Francisco. Kuzê ki N krê fla? Abaixo asinadu ki es sa ta kria kóntra Francisco, algen di mpd sa ta sina abaixo asinadu kóntra Francisco. Isu é ditadura. Modi ki algen di mpd ta sina kóntra Francisco, sabendu ki Francisco ganha-s pa 11 mil votu? Kel-li na ki mundu? Kel-li própi ka ten nun tribunal na mundu, kel-li ka ten ninhun lugar na mundu ki ta setadu. Kel-li, kel-li, tribunal di Kabu Verdi, kel-li ka ten nun kau na mundu ki ta setadu. Kel-li só se na Venezuela, nen na Venezuela pamodi es ta kubri-l di otu manera, purki kel-li ka pode kuzadu. Modi ki algen di mpd ta sina dukumentu ki Francisco ka pode konkore pa preziden, pa, pa, pa prezidênsia di PAICV? Kel-li na ki mundu? Nhos responde-m kel-li na ki mundu? Ki dia ki algen di mpd ta ben asina pa faze un abaixo asinadu kontra Francisco pa kel-li na ki mundu? I dispôs, kel un grupinhu di PAICV ka pode manda na tudu kel mundu di PAICV pamodi es faze-l na ileison di Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Es kre ben faze-l go dentru di PAICV. Es ta ba djunta ku mpd pa es ben distrui PAICV. PAICVista. N ta torna ripiti nhos un koiza muitu inpurtanti. Si nhos ka difende PAICV, kes algen la ta torna PAICV mpd. Jamais anho nhos ta fika sen identidadi. Nhos sabe kuzê ki é un algen sen identidadi? Un algen sen identidadi é ka un algen ki é dodu, nau. Un algen sen identidadi é ka un algen ki ta skese, nau. Nen si bu krê ten bu identidadi bu ka ta ten, pamodi bu ka bu ka ten el, bu ka ten puder. Si nhos dexa PAICV na mon di kel un grupinhu la, PAICV é ka di nhos, nhos é ka PAICV, pamodi nhos ka sen kontidu na PAICV. Ideolojia di kel partidu dja móre. Kel tudu trabadju di PAICV ki ten feitu, ki nhos ta fla nhos, anhos é PAICV ti móre, ka ten más. Pamodi PAICV dja móre. Si nhos dexa PAICV na mon di kes algen la, PAICV dja móre. Nton, gósi li, é Francisco Carvalho ki ten ki ba konkóre pa prizidénsia di PAICV. Nuias pode ba konkóre. Nu ta apoia Nuias pa konkóre. Tudu algen pa da pa Nuias konkóre, pa Francisco konkóre. Pa tudu algen ki é lijítimu pa konkóre, pa konkóre. Tudu algen di dedu pa altura. Tudu algen ki é Francisco. Djentis, N fla nhos un koza. Es géra li é géra mental i spiritual. É géra di diabu ku ladu di lus. É géra sériu. É ka brinkadera nau. Nhos sabe pamodi? Pamodi nhos fidju, nhos netu, nos fidju, nos netu, nos bisnetu, nos vizinhu, nos primu, nos subrinhu, nos família, nos Kabu Verdi, nos nason ta fika en koza pa restu, nu ta móre kili trankadu, povu kada vez más ta bai pa mizéria. Anos dja nu pode skese. Djentis, es responsabilidadi di Kabu Verdi atualmenti é koza más inpurtanti, es sta na bu mon. Tudu kabuverdianu. Kel-li é más di ki Igreja Katólika, é más di ki Igreja Nazarenu, é más di ki tudu. Pamodi pa ten Igreja Nazarenu, pa ten Igreja Katólika, pa ten Tistimunhu di Jeová, pa ten tudu, el ten ki sta déntu di un nason, el ten ki sta déntu di un povu. É un mizéria konplétu, é un disgrasia, purki é ka bensuadu pa Deus, é ka ten Deus. E ka ten liberdadi di povu, e ka ten spreson di povu, e ka ten skolha di povu. Nton, kuandu un sosiedadi ô un nason é konduzidu pa un grupu pa ses interesi, Deus ka ta opera la. I kenha ki ta sufri konsekuensia? Nhos atxa pamodi é es? É ka es. É bo, bu fidju, bu netu, bu irmon di nova jerason. Nu sta na un mumentu di salva nova jerason di Kabu Verdi. Nos tudu gosi li é ministru, nos tudu gosi li é prizidenti, nos tudu gosi li é konbatenti, nos tudu gosi li é militar, nos tudu gosi li é pulísia, nos tudu gosi li é juís, nos tudu gosi li é advogadu, nos tudu gosi li nu ten un responsabilidadi ku disgrasia kontra Kabu Verdi. Kel-li é un asaltu a povu di Kabu Verdi, purki es kre tra povu liberdadi di skolhi un difensor di povu. Pur isu ki N ta fla nhos, nu ten tudu soluson. Grupu di mpd ka podi ba sina kontra Francisco. É ka es ki ta manda na Kabu Verdi, é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Nhos ka erda Kabu Verdi si, pamodi nos tudu ten o mesmu direitu, nu ta goza di o mesmu direitu di Kabu Verdi, nha genti. Ka bu dexa kel-li di. Mérka pode rapatia-u, Fransa pode rapatia-u, Olanda pode rapatia-u, Purtugal pode rapatia-u, Inglatéra pode rapatia-u, tudu país di mundu pode rapatia-u, ma Kabu Verdi gó ka pode rapatia-u. Na undi ki Kabu Verdi ta rapatia-u? Nhos responde-m. É pamodi bu ten vinku finkadu di la. Ka ten ningen ki ta tra-u es li di bo. Nton, ka bu dexa es grupinhu li ben tra-u di bu ser kabuverdianu, di bu ten bu liberdadi, purki é inpurtantísimu bu era ki bu sa ta vive li, pamodi di li 30, 40 anu nos tudu ta ben móre. Si nu ka kultiva gósi li, si nu ka pega arma, arma ker dizer nos ideia, si nu ka pega pa nu difende nos, nos kria kel ki é di nos, kel kel ki sa ta ben, nu ta nu nu ta nu ta ben pô-s na un situason ki nen nos nu nu ta móre trankadu na bedjisa, nu ta fla na kel ténpu ki é pa nu lutaba pa kes minis tudu prostituta, algen ta móre un riba di otu, é asasinatu un riba di otu, é un prubléma gravizísimu. Nhos sabe pamodi? Fidjus di riku ta ten tudu kuza, fidju di koitadu ta fika kada bês más koitadu. É sin ki ta fika pa eternidadi. Nton é un responsabilidadi ki nu sta nel. Francisco Carvalho sa ta konkore pa prizidenti di PAICV. Es kre o es ka kre, pamodi es ten lijitimidadi. Agora, abaixo asinadu ki sa ben tadja Francisco djuntu ku MPD, na modi? Kel é xuxadera ki nhos ten na el, ke sin, kel é un dirota total. Kuantu más nhos ataka Francisco, más dirota ta aumenta, más raiva nhos ta poi povu na el, más disgrasa nhos ta kultiva. Ulisses Correia Silva, Rui Semedo, Nuias, kantu más nhos faze es lokura li, disgrasa sa txiga na nhos. Akredita kuzê N sa fla. N sa ta papia nhos un koza muitu asériu. É ka sin ki bu ta subi puder. Bu ka pode subi puder nen na bu kaza, bu ten bu mudjer, bu ten bu família pa bu kuida del. Bu ka ta faze kel ki bu kre. Agora, go na Kabu Verdi, Francisco Carvalho, nton, ten ki faze tanbe un kontra-baixo asinadu ki tudu militantis ki ta apoia Francisco, ki é más txeu di kes, tudu praense, tudu mundu, tudu imigranti, nu ta faze-l online, gentis, tudu mundu, nu ta, nu ta mostra-s ke nos é más txeu di kes. Nu ta mostra-s ke es é más txeu di kes. Bom, es, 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 grupu di ekipa di Nuias dja djunta ku MPD. Grupu di Rui Semedo ku Nuias, kel grupu di direita la dja bira MPD. Nhos ti na nhos ka odja kela? A nhos ti na nhos ka odja kela? A nhos ti na nhos ka odja kela? Ago, modi ki MPD ta ba konkore ku MPD? Nhos responde. Modi ki MPD ta ba konkore ku MPD? Modi ki MPD ta ser presidenti di PAICB? Modi ki Nunes ta ser presidenti di PAICB? El go MPD. Nhos responde. Abo kel-li ka disgrasa, kel-li ka asasinatu, kel-li é pior di ki Trump. Pamodi Trump sa ta fitxa Merka. Trump sa difende Merka. Aes es ka sa difende Kabu Verdi. Trump sa difende Merka. Trump ka meste sabe. Trump sa ta difende Merka. Agora, koitadu ta mata koitadu. Tudu sta na nos mon. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, nhos konpartilha, purki nu ta torna ben ku más informason. I Francisco, N ta pidi pa Francisco ben pa live, pa Francisco ben papia, pa nu para-s kes lokura li, purki dja sta bon di Francisco ta fika kaladu, di ekipa di Francisco sta bai so na mansidon. Aes, kuantu más kaladu ekipa di Francisco, nhos obi un koza li, kuantu más kaladu nhos sa ta fika, Pamodi nhos sa ta ser bon algen. Nha jenti, ti Deus ta kansa. Deus distrui povu di Israel. Deus manda dilúviu ki Nué faze arka. Deus tra povu di, di Israel di Egiptu antis di distrui povu di Israel ku Moisés ba tra ki distrui tudu kes soldadus ki ben pa tras. Anhos kuzê ki nhos ta spera? Sodoma? É Sodoma. É Sodoma ki nu krê, ka? É kela ki nhos krê? É disgrasa ki nhos krê, ka? É disgrasa. É disgrasa. É disgrasa. É disgrasa. Kela ki es sa ta faze. Nhos sabe pamodi? Pamodi es ta tradu di kel lugar ki es xinta durante 35 anu ta vive na kusta di povu i povu na mizéria ta móre. Modi ki un algen ta entra ospital ta móre pamodi ka ten un oksijéniu? Modi ki un algen ta móre na ospital pamodi el dadu un injeson eradu? Modi ki algen ta móre na ospital purki el ka, el ka foi atendidu na óra? pamodi ka ten kondisons, ka ten kama. Modi ki algen ta móre pamodi ka ten un anbulánsia pa leba-l di undi ki es sta, di Son Dumingus pa Praia, ta móre pamodi ka ten un anbulánsia, ta lebadu na kaxa abertu, kaxa abertu é ka priparadu, kel algen ta sukulha, el ta móre na kaminhu, ningen ka ta ba kadia. Es sa ta odja un situason, kantu imigranti ki perde trabadju pamodi ka ten avion, el ta Kabu Verdi? Ka ten, ka ten saída di Kabu Verdi. E ka ta nada, ka ten boti, e ka ten avion. Mó ke ta sai? Kantu imigranti ke pirdi trabadju? Kantu imigranti ke pirdi negósiu? Ken ki paga-l? Kantu imigranti ki kunpra bilheti ki, ki, ki ka ten avion, ka viajadu, ka divolvedu dinheru? Nhos responde. Gentis, N kre fla nhos es kuza li. N sabe ki nhos. Xa-m papia ku nhos un kuza li. Ami éra disgrasiadu. Nha vida muda pur konplétu. Nha vida ka muda sô pa muda di N fika déntu di kaza. É ka kel-li nau. Nha vida muda pamodi ami N poi nha vida en kauza. N faze txeu mal a txeu algen na nha vida, ka? Ma mi gosi N kre ritribui nha vida a nha povu. Djentis, si di móre, N ta móre, pa nha povu ser libertadu. N ten serteza ki Deus sta tene-m nes kaminhu ku un objetivu. N ka tene medu di ningen, nau. N sta distinadu. Ami, se pa N vive ku medu, é midjór N móre. Se pa N vive, sô pa N vive riba di mundu sen un propózitu, é midjór N móre. Purki nha Deus é más grandi di ki nhos. Pur isu ki N sta li. Francisco ka ten dinheru di paga-m. MPD ka ten, MPD, PSB ka ten dinheru di paga-m. Povu di Kabu Verdi ka ten dinheru di paga-m. Ningen ka ten dinheru di paga-m. Purki di kel-li nunka nhos odja na nhos vida. Purki u ki sa ta kontise, algen ki ka kre, algen ki sa mata Kabu Verdi, ki ka kre pa Kabu Verdi liberta. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel úniku ómi ki nhos debe akredita nel. I dispôs, es ka ta mata Francisco, es ka ta poi Francisco na kadia, es faze di tudu manera, es ka ta konsigi faze kel-la. Si es faze kel-la, dja N fla nhos, Kabu Verdi sta na un fiu di linha. Últimu kartada, nhos lenbra Renato Cardoso, Francisco pode ser eliminadu. Kabu Verdi sta na mau kaminhu. I tudu kes li ta fika guardadu na nhos mimória. Nhos tudu ta fika guardadu. Pamodi óra ki nhos txiga, nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze gósi li. Óra ki nhos txiga na bedjis, akredita tudu ki nhos faze nhos ta paga-l. Si nhos ben pa mi, nhos ta paga-l. Si nhos bai pa Francisco, nhos ta paga-l. Na bedjis, i akredita kuzê ki N sta fla nhos li. Na bedjis, men, eli, e, N ka sabe nen kuzê ki ta kontise ku nhos. Nhos tudu ki sta li, sta un disgrasia ki nhos planta na nhos vida ki ka ten tadju. É ka mi nau. É ka mi nau. É disgrasia ki nhos planta. Banana ta pari banana, ka ta da mangi. I tanbe mangi ka ta pari sinbon, e ta da mangi. Nton kel ki nhos planta é kel ki nhos ta kodje. Akredita kuzê ki N fla nhos. Tudu pulítikus di Kabu Verdi, nhos mo, N sabe ma txeu un ta fla si, mo, mo Alex, kel-li é prigozu, mo kel-li é midjór nu manda mata-l. Djentis, Soluson é ka mata-m, nen manda mata-m ô manda mata Francisco, nau. Soluson é bo óra ki txiga na kel momentu di bu paga bu présu. Bu ta, tudu kel ki N sta fla-u li ta ben na bu memória. Mo li, nen txora bu ka ta pode txora, nen sangi ka ta saiu di odju, nen água, nada. Eli é un, é un afronta ki bu, é un dizusperu. Deus ka ta matau sedu no. So di dizusperu ku ta fika riba di mundu. Tudu ki bu ten ta kaba nel, nada. Pamodi abo bu planta un disgrasia ki bu sa ta ben kodje na bu vida. Pur isu ki N sa ta fla tudu povu di Kabu Verdi li, nes mumentu li, nhos tene un kabuverdianu ki dja diklara ki di faktu mi N kre ben di nha povu. Ami N ka pulitiku, nhos ka meste vota na mi no. É Francisco ki é pa nu difende. É Francisco ki é nos líder. Ami, N ka sa pensa na PAICV, N ka sa pensa na MPD, N ka sa pensa na partidu, N ka sa pensa na ninhun puzison. N sa pensa na nova jerason, na kel koitadu, na kel bedju, na kel algen ki ka ten kondisons pa el ten tanbe. se direitu di vive dignamenti é só ku Francisco Carvalho. Si sen Francisco Carvalho é disgrasia y morti na nos povu. Nhos akredita? Nton Ulisses, José Maria Neves, tudu es ekipa, nhos, Ulisses é primeiro ministru, José Maria Neves é presidenti da repúblika. Sima nhos votadu nhos podu la, é sin tanben ki otu algen ta votadu pa podu la. La é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. É pa votu. Agora, senhor Nuias e bu ekipa, anhos algen di PAICV ten ki toma midida ku nhos. Militantis di PAICV ten ki toma midida ku kes algen la, porque es trai PAICV un bes. Agora gosi li gos kre ben trai Francisco. Pamodi Francisco ten ki fika na Câmara Municipal di Praia. Abo ken ki fla Francisco meste fika na Câmara Municipal di Praia? Abo ki autoridadi ki bu ten ki MPD ku nho nhos ta disidi pa Francisco fika na Câmara di Praia? Pamodi nhos ta djunta ku povu di MPD ku PAIC ku bu grupinhu pa nhos poi algen asina dukumentu pamodi Francisco ten ki fika. Kel-li na ki mundu? Nhos sta na brinkadera propi. Gentis, dja N bai pamodi N ka kre ben xati pamodi N ta txeu inerjia gosi li. N ta dizeja nhos tudu nu mantém firmi purki nu ta spera oji, manhan, otramanhan nu ta ben odja tudu kes kuza ki N sta papia ku nhos li. Tudu kel ki N sta ta papia ku nhos li, dja nhos sta priparadu. Nhos pripara menti pamodi nu tene un géra pa frenti. Nu tene un géra grandi. Nu tene un prubléma gravi pa nu rezolve. Gravizíssimo. Nton, ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju grandi. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.